Sraith Pictiúr a dóiéag. Timpiste. Dé luan a bhí ann. Bhí an aimsir ua fásach. Bhí sé ag cur báistí go trom, agus bhí scoth an báistí ina láfa ag na daoine a bhí ag siúil ar an tsráid. Chiamáin Liam agus Nóla isteach sa chathair. Go tobann bhuail fón Liam. Rug sé ar an bhón agus dreagar sé é. A chara Seán a bhí ann. Thosaigh Liam ag caint le Seán agus ag gáire. Thóg sé aird ón móthair. Ní acha sé an fear a bhí ag trasnú an bhóthair. Léim sé ar na coscáin ach sciúr an cór. Bhuail an cór an fear agus leagú go talamh é. Léim Nóla agus Liam amachas an gáir. Rishid I dro an ir a bhí ina chanap ar an talamh. Bhí sé gan aithne gan nóir leabhra. Chuir fear a chonaic an timpiste gléach ar na seirbhísí éigin dála. Tar éis cúpla nóméad tháinig na gardaí agus áthracháir ar an láthair. Cuireadh an fear ar shin tán agus tugadh go dtí an ospidéal é. Chuan Nóla agus Liam go dtí stáisiún na gardaí. Chuir an garda go leor ceisteanna ar Liam. Dinis Liam an scéal iomlán dó. Bhí an bhrón ar Liam faoin timpiste. Dúirt sé nach mbeadh sé ag caint ar an bhón póca sa chár arís.